Ser frer, ser, nou vinn avek nou size. Parmi bann drwa, trwaziem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, e kouma nou dir apartir de la, ki nou kone nou bizin anver enn mizilman, se kan li eternie, nou bizin fer at-tashmit. At-tashmit ki vedir? At-tashmit vedir samem ki nou dir li, yarhamukallah, ki Allah gagn pitie pou twa. Avan nou rant bien avek bann hadis la, li bon an premie, nou get enn kout larezon ki fer enn dimoun dir Alhamdulillah apre avoir ki li finn eternie. Premie, ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan hadis ki trouv dan Sahih Bukhari, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan kan enn dimoun eternie. Subhanallah. Li kontan. E li deteste kan enn dimoun baye. Si nou pran zis le debi de sa hadis la, mo al reflesi, be, kifer mo ti'nn eternie alor? Kone ou pe gagn eternie, ou net pez ou nene lao la, ou tini li alinteryer sa. Be kifer ou bizin fer sa? Pena pou ezite la. Si ou eternie, ou eternie. Sa ki drol ladan, kan baye vini, somey la trape. Somey la trape, oubien ena enn lot ki pe atann pou kontan la. Oubien ena enn lot ki pe atann pou kontan. Parski wi, baye pou nou relativman direk, enn relasion direk nou amenn avek somey nou. Me selman sa ki nou bizin pa bliye. Baye pe dir nou, Allah deteste li. Me somey, se enn faver Allah sa. Kone ki mo dir ou par sa la? Ou kapav dormi san ki ou baye selman. Ou kapav dormi san ki ou, kan ou dormi dan lazourne, konbien fwa ou baye? Ayo, wi, pa'nn pran kont. Hein, ki to pran kont, twa? Mazinn kan ou dormi dan lazourne, konbien fwa ou baye? Kifer? Parski somey, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ja'alna nawmakum subata." Nou finn fer vinn zot somey vinn sabt, vedir enn mwayin de repo. Hadis la kontigne, li dir, donk si enn parmi zot eternie, ki li fer louanz Allah, se pou sa ki nou vinn avek Alhamdulillah. Me le size avek nou, li dir, me se enn devwar pou ninport ki mizilman ki nou tann li, pou dir li, "Yarhamukallah", ki Allah gagn pitie pou twa. Frer, enn devwar sa. Kan ou tann enn dimoun ternie, li so hak sa. Kone parmi bann kiksoz bien sansib ki vini, se demin, zour Qiyama, kan enn dimoun mank enn sel bonn aksion pou li sap avek lanfer, li gagn Jannat. Enn sel, enn sel, enn sel, enn sel. Li pou mazinn ninport kisannla dan lexistans ki li'nn fer lor later ki inn rat enn drwa avek li. Li pou ris li, "O Allah, li pa ti donn mwa mo drwa." Wi, frer. Ou pa'nn get beti la kan inn kontan, sa kalite, kouma nou dir, longo tiongo ki li fer ar garson la avan marye, letan marye, met enn latant pandan enn semenn, donn tou dimoun difikilte dan sime, e latant la pa servi parski inn lwe lasal. Letan fini, ou get foto maryaz, pli boukou foto ki dan liv Panini. Dir ou li pran depi enn kote mem li vini, ziska lor, pa exazere, nou dir lor 5 an, 5 an, boukou la, hein? Lor 5 an, kan inn ariv le prosedir divors. Ti bien kontan, ti longo tchongo la, hein? Letan ou al konpran ki lavi fiansay inn dir pli boukou ki lavi maryaz. Letan ariv lakour aster, ki li swa misie la oubien madam la, ou'nn get parmi bann delwil zoliv ki ena, ena apel Pize, ki fer sa? Parski anba li ekrir, li mem nimero 1, parski li pran sa lor premie prese. Kone kan ou pran delwil zoliv, ou pres li lor sa premie la la. Parski ou kapav repran li, ou repeze. Ou repran li, ou repeze. Li pa sot parey sa. Vedir lor premie la la, sa bann pli bon ki ena la. An dot mo, zoliv la, kan pou sap dan zot masinn la, mazinn ou kalite inn pes sa la. Misie la fer koumsa ar madam la, madam la fer koumsa ar misie la. Pourtan zot ena enn zanfan ansam la, hein. Lamwinn defo misie la, li met sa dan so affidavit. Lamwinn defo madam la, li met sa dan so affidavit. Li pa pe rann li kont ki enn etranze pou lir sa lor so madam la, hein. Li pa pe rann li kont, bliye so madam, parski li pa divorse, lor mama so zanfan la. Li pa pe rann li kont ki enn etranze pou lir sa lor papa so zanfan la. Me pou sov limem, pou li gagn rezon devan insan, li aksepte pers so zi, bien wi non. Li aksepte vre. Sa devan insan sa. Imazinn ou, ki li pou gagne la? Ou le enn bout dan lakaz la? Ou le li gagn de laport dan loto la? Apre, ki li pou gagne ankor? Ou le gagn de trwa zero dan statement la, parski ti marye sivil? Ale, korek ou. Get la koumsa, kan ti inn pers zi la, hein? Imazinn nou, nou pe koz jannat, lanfer la. Ki ou dir, li pa pers sa zi la pli bien la? Nou pe koz jannat, lanfer. Li mank enn sel la pou li resi gagn jannat. Wallah, mo deza terne, zame li dir, "Yarhamukallah." Ale, vini aster. Enn fwa mo ale, bay. Ale, ale, debrouy ou difi la aster. Sa ki nou bizin konpran ladan. Se pa, on dirait, so drwa, ah wi, bizin dir, "Yarhamukallah." Apre la, to'nn dir selman kan to'nn tann li. Eski to'nn dir? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, sa enn tipe apar. Par kont, baye, li vinn depi shaytan. Donk, kan enn dimoun baye, ki li repous li tan ki li kapav. E ki li pa dir ha, kan sertennman shaytan riye. Sa, alhamdulillah, nou deza konn li. Ser frer, me kouma nou dir, kifer li vinn lor eloz Allah aster? Kone, ariv enn moman, se pa lakoz li alerzik ki li terne la, hein? Se pa, on dirait, li gagn linflienza. Non, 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 non. Me seki dan nou lekor ariv enn moman, a linteryer nou latet, ena enn presion ki vini, kouma dir, enn divan. Li vini pou li sorti, li anviron 200 kilomet a ler sa. Sa ki ou pe rod fini la, hein? Kan enn dimoun terne, sa presion ki sorti la, li absoliman, kouma dir, li refer so lekor konpletman. Ou'nn gete kan ou'nn tegn enn loto, ou le sipoze, apre ou remet an mars, kan enn dimoun terne, sa ki ariv so lekor. Kan ou fini terne bien, de trwa kout ou'nn ale, ou pa santi ou leze? Kifer sa? Kifer ou santi lekor la leze? Parski sa kiksoz la ti deza pe fatig ou a linteryer, ou pa kone ou. Allah subhanahu wa ta'ala permet li pou sorti atraver nou nene lor sa presion la. Li liber tou sa ki ena dan nou latet la. Lakoz sa ou santi ou leze. On dir, se pa zis alerzi, et cetera sa. Donk, letan lekor la repran aster, alhamdulillah. Fer eloz Allah. Parski se enn nouvo souf ki ou repran la. Pena nanye ki dir nou, ou dire le premie kout, alhamdulillah, deziem kout, trwaziem kout, katriem kout, shafakallah, li malad sa. Li pa malad, li. Li pa malad. Deziem kiksoz, ser frer, sa hadith ki nou fek pran la, Imam Bukhari, rahimahullah, li dir, se hadith pli sir ki ena, ki raporte lor sa size la. An dot mo, dan din Islam, ou anvi konn konsernan parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam lor eternie, hadith pli sir ki ena, se sa hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu. Tou savan amenn sa hadith la mem an premie. Sa hadith la. Vedir, si par lord Allah ou'nn aprann hadith la, mem an kreol, ou'nn konn hadith pli sir ki ena lor ternie. Kan ternie, ki bizin dir? Kan ou gagn baye, kifer bizin tini? Nou kontign pou nou dir, ena bann savan ki dir nou, at-tashmit fardu kifaya. Ki vedir fardu kifaya? Vedir si la, enn personn eternie, li dir alhamdulillah. Sa ki akote ar li la, li dir yarhamukallah. Korek, pa neseser nou dir nou. Fardu kifaya vedir si enn sel dan lakominote fer laksion, leres pena pou zot fer li. Parey kouma namaz janaza. Namaz janaza, se fardu kifaya. Vedir si enn group dimoun dan landrwa inn debout, inn fer, leres mizilman pena pou fer li. Lekontrer de fardu ain. Fardu ain vedir lor sak individi, li oblize fer sa. Par exanp, nou sink namaz. Pa mo papa moutawalli, mo papa imam, li fer namaz, ou korek mwa. To konpran? Parski ena zanfan konpran sa koumsa, sorry. Oubien pou nou pa dir, ena madam konpran sa koumsa, oubien plis ena misie parfwa konpran li koumsa. Konpran kwa ou pe rod dir. Lakoz so papa moutawalli masjid, garson royos. Kan ou get garson imam, ou anvi dimann imam, ou garson sa? Wi. Imam so garson sa, pa gagn onte ou. Imam pou met lanfaz lor ou, garson bizin fer namaz laz 7 an, bizin bate laz 10 an, hein? Pou li laz 20 an, pa pe konn laport masjid Fajar. Parski so beta pe dir, mo papa imam, ou pa konn mo papa imam. Li servi imam kom referans li. Wi. Oubien dan lot kote, kouma nou dir, ena madam koumsa. So misie moutawalli, li doupatta lor zepol. Parski so misie imam, kan to misie imam, ki'nn ariv twa? Ki'nn ariv twa kan to misie imam? E parfwa li vinn enn tigit pli sagrinan, lakoz so madam oustani, so madam miz dan madrasa, me li pa fer namaz li. Me li pa fer namaz li. Pou Ramadan li malad, li pa gard roza. Selman li fim enn zourne. So madam fer kozri. Sa nou sitiasion azordi. Kan tandi ki ena ibadat, li fardu ain. To imam, to pa imam, zot tou bizin fer parey kouma dan lakaz kot twa. Pa lakoz mama, papa pa les gar, zanfan, zot ankor zenn, anou kan zot vinn gran, zot pou sanze. Ou kone ki pli drol, kan ou tann imam rezonn, be nou isi dan zenes nou pa'nn fer koumsa, me apre nou pa'nn sanze. Remersie Allah, to'nn resi sanze. Si Malek al-Mawt ti vinn al zwenn twa avan, ki to ti fer? Wallah, mo ti ena lintansion sanze, selman ou kone ou. Ki to fer lerla? Remersie Allah, to'nn resi sanze twa. Sirtou sa zamana ki pe ale la, frer. Ki zour ki ou pa tann mayat? Lor ki laz ou le? Atann ziska le 10 out la, ou bizin atann sa laz ki ou'nn branse la la. Sirtou dan zamana parey, frer, lontan ki ou gagn mayat. On dirait, aster la si ou pa tann mayat, to sir tou normal la, pena personn, oubien bann la pa'nn fer kone. Enn lepok parey, Nou les nou zanfan ale, fer bien atansion lor la. Retourn a nou size. Fardou ain, se li aplikab lor zot tou. Get sazes Allah. Imazinn nou namaz zanaza ti fardou ain. Vedir ninport ki dimoun ki mor, ki nou ti bizin fer? Nou ti bizin fer namaz zanaza, frer. Ki ti pou ariv nou? Ki ti pou ariv nou? Get sazes Allah. Donk, retournon. Ena savan ki dir, li fardou kifaya, vedir enn personn reponn li, fer so tachmit, li sifi. Me selman, nou dir bien, me selman, hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, se enn devwar pou sak mizilman ki tann li dir. Donk, li pa retourn lor enn kikenn inn reponn, me li retourn lor selwi ki finn tann li dir. Nou kontigne par nou dir, nou kapav dir pou nou termine pou azordi, depi bann hadith, ou gagn hadith depi Muwatta Imam Malik, ou gagn hadith de Tirmizi, ki montre nou ena trwa fason ki enn dimoun, kan li terne, li kapav fer eloz Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kifer li bon nou konn sa? Samem ki apel at-tanawwu'. At-tanawwu', se kwa? Se ki enn sel ibadat ena diferan azkar nou kapav fer. Donk, pa kontant nou avek enn sel. San sanz li, sa si se enn sunna. Pa amenn tou le trwa, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah Rabbil Alamin. Pa amenn tou le trwa. Me, to kone ena trwa posibilite, to viv sunna la. Parski to bizin dir li for pou lezot tande. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kot to aprann sa? Ena hadith la. Hadith ki trouv dan Muwatta Imam Malik, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn permet nou pou dir sa. Aksion de Ibn Umar radiyallahu anhu. Donk, de la, nou varie li. Parey koumsa mem dan bann lezot plas, ser frer, sirtou dan namaz, dan bann postir, ena bann tanawwu', bann diferan azkar ki nou kapav lir. E sa ki nou pou pran, inshallah, pou lot semenn, ser frer, inshallah, se rann enn dimoun malad vizit. Nou terminn lor la. Ou kone, azordi zour, nou fer li vinn, nou kapav dir enn fason, on dirait enn fardo pou nou al rann enn dimoun malad vizit. Wi, dan le de sans, sa, nou bizin konpran li. Parfwa, nou bizin kone eski nou pou al donn li difikilte, et cetera, bazan lor malad ki ena. Me dan lot kote laba, ou dir sa preparasion ki ou kapav krwar li pe al fer hajj. Kot ou pe ale? Entel malad, mo pe al get li. Depi enn semenn, li pe rise pouse la pou ale. Entel malad. E bizin rod enn zour pou al get li. Bizin rod, ki koumsa, to panse enn traka sa pou al rann enn dimoun malad vizit? Ayo, pa pe kone ki pou amene pou li. Kisannla ki dir twa amenn kiksoz pou li? La, si letan li pran, li pran zi seres, li pran zi ki ena disik, e li malad, li ena diabet. Pa fer. Letan ou get biskwi ki amene, Lexus. Papa, li malad. Li ap manze tousala. Nou, nou fer sa traka la vinn lor nou, letan ou gete, nou retard so vizit. Ser frer, ser, inshallah, lot semenn, nou pou get, inshallah, nou pou get ki bann kiksoz ki nou rate. Nou pa pe koz so drwa la, hein. So drwa sa pou vini normal sa. Vedir kan li malad, nou bizin get li la. Me selman nou pou get ki nou rate. Answit, lerla, inshallah, nou pou get so drwa. An dot mo, kan nou pe dir so drwa, se ki zour Qiyama, kan li al kone, li mank zis enn aksion pou li rant dan Jannah, e al mazinn nou, li ti malad, nou pa'nn vinn get li. Pou bat mobis, to konn mwa. Pou bat mo bis, to konn avoy mesaz. Zis sa zour la, sa, ay, mo dir, mo pase, mo fer enn ti salam. Ah, me selman kom mo malad, parey kouma nou dir li, ser frer, nou terminn lor la, tou kiksoz ki pase kot mwa, to kone. Kan mo tifi inn ale, kan mo tifi inn retourne, sa to kone. Me zour mo malad, to pa kone selman. Azordi, li kouma, to'nn tann entel ki'nn arive, to'nn tann so, to'nn tann so lot, tou linn fini gagn tou ransegnman. Entel malad. Sa, la, li pa resi gagn nouvel la. Donk, inshallah, lot semenn, nou koumans avek sa bout la, ser frer, ser. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.